Yiwen useggas mbeɛd areṣṣi n tutlayt n tmaziɣt, tutlayt taɣelnawt tunṣibt ɣer tama n tutlayt n taɛrabt. Yeḍra s tidet tutlayt n tmaziɣt tekcem tamendawt n tmurt-nneɣ, neɣ d aɣebbar kan s allen? Yeḍra anda yewweḍ lweɛd n tneɣlaft n ttrebga n tmurt-nneɣ, i d-yennan d akken tutlayt n tmaziɣt ad tekcem 34 n lwilayat n tmurt-nneɣ. Yeḍra s tidet yella wayagi deg unnar, neɣ d tamsalt kan n wakud? Yiwen useggas mbeɛd areṣṣi n tutlayt n tmaziɣt, yeḍra d acu yeǧǧan imḍebbren n tmurt-nneɣ ad zzin aɛrur wa ad ɣunzan lweɛd i d-fkan s uslali neɣ s usbeddi n yiwet n tkadimit ara d-yelhun s uṣeggem n tutlayt n tmaziɣt. Tuttriwin-agi d tiyaḍ ara neɛreḍ ad d-nsers ɣer ṭṭabla umeslay akked yinebgawen-nneɣ n lḥerma. Wa inebgawen s ara nesteṛḥeb yis-sen, yal yiwen s yisem-is, wa tt-nebdu s unaẓur Belɛid Tagrawla. Ayyuz, gedha, ma nebda tasgilt n Tizi n wass-a s tejmilt-agi n Belɛid, tagrawla unaẓur ameqqran, umedyaz ameqqran, Dda Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi. Tasgilt n Tizi n wass-a i d-yuɣalen ɣer-wen i tmeddit n wass-a, si tura akka alamma d 9 d uzgen, nessaram aṭas yid-wen ad tilim di ttiɛad, war iddun yid-neɣ alamma d taggara n tesgilt, akka i d-nniɣ, d tadwilt Bedma, ass-agi ɣef tutlayt n tmaziɣt, neɛreḍ ahat ad nefk lakked inebgawen n lḥerma taḥawact, aseggas-agi segmi tutlayt n tmaziɣt tuɣal d tunṣibt, tuɣal tekcem di tmendawt n Izzayriyen ɣer tama n tutlayt n taɛrabt. Timsal-agi i d-zwareɣ yis ara sqerdceɣ lakked inebgawen n lḥerma. Ma bdiɣ-tt-id si tama-w tayeffust, lakked Mass Arqub Ɛebdella, netta d inspecteur neɣ amaswaḍ n tutlayt n tmaziɣt, daɣen d imḍebber wis sin ɣef tiddukla iselmaden n tutlayt n tmaziɣt lwilaya n Tizi Uzzu. Anṣuf yis-k a Mass. Azul fell-awen. Tanemmirt. Ɣer tama dima tayeffust, lakked Mass Brahim Tazaɣart, netta d ameɣnas, ẓriɣ aṭas yid-wen i tessnem, d amyaru daɣen, lakked win i d-yessufɣen idlisen abeɛda s tutlayt n tmaziɣt. Mass Tazaɣart, anṣuf yis-k. Azul fell-ak. Tanemmirt d tameqqrant. Lakked daɣen ad yili yid-neɣ s lferḥ d ameqqran imḍebber amezwaru, Docteur Durari Ɛebderrezzaq, netta d imḍebber amezwaru ɣef uxxam n unadi n tmeslayt akked uṣeggem n tmaziɣt. Mass Durari, lɛeslama-inek. Allah yesselmek, ṣaḥit. Lakked akka i t-id-zwareɣ yis d unaẓur-nneɣ Belɛid Tagrawla. Azul, azul i wid i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Tanemmirt wid i ɣ-d-ittwalin akked le public iḥeḍren diɣen yid-neɣ dagi, ad wen-d-iniɣ azul, mselxir merra fell-awen. Akid zwareɣ yis ihi awal ad izzi deg wakud i ɣ-d-iṣuḥen i tmeddit-agi ɣef tutlayt n tmaziɣt. Tutlayt n tmaziɣt, ma smektaɣ-d, ikecmen di 7 février useggas iɛeddan ɣer tmendawt izzayriyen, tutlayt taɣelnawt tunṣibt tis snat. Yeḍra d acu yettwaxedmen si 7 février useggas n 2016 ar 7 février useggas n 2017. D aseqsi ɣef wagi ara neɛreḍ ad nerr akked tuttriwin nniḍen akked yinebgawen n lḥerma. Lameɛna uqbel ad nefk awal i yinebgawen n lḥerma, ad ken-neǧǧ ad tḍefrem taḥawact-agi, sin akin ad nuɣal ar ɣur-kent. Ma yella tebɛen ṛṛay-is, ad tuɣal langue nationale et officielle. Tura teḥtaǧ lxedma. Lxedma-nni, yenna-d ad tili yiwet n texxamt, qqaren-as l'académie n lluɣa n tmaziɣt. Mačči ad kecmen deg-s les politiques, ad ilin deg-s les experts. Xas ulamma di Tizi n wass-a iɛedda useggas s lekmal ɣef asmi i d-illa ureṣṣi n tutlayt n tmaziɣt s tutlayt taɣelnawt tunṣibt. D acu kan, deg unnar yettban-d ustehri d akken ur yelli kra i ibeddlen. La tutlayt n tmaziɣt deg ttafttaren unṣiben n ddula tazzayrit, la tamaziɣt di 34 n lwilayat n tmurt akken tettberriḥ yis ṣṣbeḥ tmeddit tneɣlaft n ttrebga n tmurt-nneɣ. La aḍris neɣ ayen umi neqqar la loi organique ara iseddun deg unnar areṣṣi n tutlayt n tmaziɣt di tmendawt n tmurt-nneɣ, la takadimit ssegzux uneɣlaf aqdim Aḥmed Uyeḥya ara d-yelhun s usemsawi n tutlayt, abeɛda deg wayen yerzan asekkil s ara tettwaru tutlayt n tmaziɣt. D kra kan imedyaten i d-ittbegginen belli areṣṣi n tutlayt n tmaziɣt d tutlayt tunṣibt izzayriyen d aɣebbar kan s allen, imi tamaziɣt di tmurt n Lezzayer mačči uzekka, neɣ tamaziɣt di Lezzayer teḍra yid-s am tqessiṭ-nni n Ruḥ ay Aɛrab ar tafsut. Akka i d-neḍfer yid-wen ihi taḥawact-agi, beɛda imeslayen n Aḥmed Uyeḥya i izuxxen aṭas lweɛd i d-ifka, lameɛna ar ass-a ulac acu nwala. A Mass Durari, ad tebdu yis-k. Tamaziɣt tekcem tamendawt, neẓra-t akk, ẓran-t akk Izzayriyen, lameɛna ur ḥṣiɣ ara ad twefqeḍ ar ass n wass-a s tidet tamaziɣt di tmendawt n Lezzayer neɣ teqqim kan d aɣebbar s allen. Ruḥ ay Aqbayli ar tafsut, mačči d ruḥ ay Aɛrab ar tafsut. Wama Aɛrab aṭas ay iruḥ, ur ɛad ilḥiq waqila. Aṭas agi segmi iruḥ. Lameɛna ma d-nini tekcem ar tmendawt neɣ tekcem ar la constitution, tekcem ar la constitution dayen, attan dinna. D acu ilaq ad tekcem, xaṭer il faut séparer le juridique du réel. Yella ce qu'on appelle la situation de jure. Donc, attan la constitution, tella d lqanun tura tuɣal, lameɛna ur tekcim ara di lwaqeɛ n tmurt, ur nufi ara tamaziɣt tuɣal officielle. Le plus important, ça n'est pas vraiment qu'elle rentre dans la constitution. Parce que di tmurt-nneɣ, d lḥukumat i yellan di tmurt-nneɣ, si l'indépendance armi d tura, i yugin tamaziɣt ad tili officielle, mačči d ccɛeb. Donc, anwa i ixedmen la constitution-agi? D lḥukumat i ixedmen, mačči d nekkni. Nekkni ur ɣ-d-nenni acemma, on n'a rien dit non plus. Ur ɣ-teɛni ara temsalt. Ur ɣ-teɛni ara temsalt, c'est tamsalt n lḥukuma. Donc c'est un point symboliquement qui est fondamental, il faut pas l'oublier. Wagini, c'est une grande avancée. Yegra-d la Constitution tenna-d belli tamaziɣt-agi tili officielle grâce à une académie. Parce que l'académie-nni, ilaq d tinna i iseggmen tamaziɣt-agi-nni. Xaṭer ma d-nini tamaziɣt yeshel, ad t-id-tiniḍ akkagi d awal. Lameɛna di lwaqiɛ, temxalaf tmaziɣt, tella tacawit, tella taqbaylit, tella tumẓabt, tella taznatit, cwiya kan, tella tamahaɣt. Tamsalt-agi axaṭer ad d-uɣaleɣ, ma suref-iyi, Mass Durar, ad d-uɣaleɣ ad qqleɣ ar ɣur-s, iḍra s umata, keččini aql-ak deg unnar, d amnadi, d imḍebber amezwaru, akka i d-nniɣ, ɣef uxxam i d-yelhan s tutlayt. Satisfait s waqennaḍ ar tura aseggas mbeɛd ɣef ubrid i d-telḥa tmaziɣt, neɣ akka i t-id-nezwar yis? Xaṭi, ak d-iniɣ la vérité, atan nniɣ-t-id d'une manière différente, ur t-nniɣ ara directement, ak t-id-iniɣ directement ma tebɣiḍ. Moi, j'aurais voulu que la loi organique soit votée. La loi organique, il y a une commission qui a travaillé dessus. Kini ẓriɣ lexbarat, wwḍen-iyi-d lexbarat, akken ssawḍen i medden irkelli. Il y a une commission qui a travaillé, tekfa lxedma-ines en juin. Juin iɛeddan. Tekfa lxedma-ines. Donc, la loi organique a été, elle est conçue. Il y a un décret de création de l'académie, ilaq ad yili, le décret de création, il est fait. En gros, il est fait. Mais il n'est pas signé, il n'est pas passé par la procédure. C'est-à-dire, ilaq ad iɛeddi à l'Assemblée nationale, et ilaq ad t-id-votin à deux tiers des deux chambres réunies. Deux tiers des deux chambres réunies, c'est l'umur n ssiyasa, mačči d l'umur n lɛilm. Ma yella lḥaǧa yeɛnan lɛilm, ak t-id-iniɣ. Moi, je te dis que le travail a été fait. Ayen nniḍen, ayɣer i s-ǧǧan à 2017, neɣ à 2018, neɣ à 2019, parce que c'est pas sûr. Neɣ ruḥ ay Aɛrab ar tafsut, neɣ ruḥ ay Aqbayli ar tafsut. Tanemmirt a Mass Duraya. Mass Ɛebdella, 7 février 2016, 7 février 2017, yeḍra s tidet, kečč aql-ak diɣen deg unnar, d amaswaḍ, d aselmad, acḥal iseggasen aya, tḥusseḍ s tidet, s tin lefɛayel, yella kra ibeddlen neɣ am iseggasen yezrin, ur yelli kra i d-yewwi umaynut, neɣ tutlayt-agi kecmen di tmendawt? Tanemmirt i tazwara, aseqsi s wazal-is, akka d-yenna Mass Durari, c'est d'abord, c'est une réparation morale, symboliquement, sur le plan politique, yeɛni, ma nessaked deg ubrid aserti neɣ asertan, ad d-nini belli nuẓ ar zdat, axaṭer diɣen ur ilaq ara ad nettu annect-agi ur d-yusi ara kan akkagi, imi aṭas i inuḍḥen, aṭas i isebblen tirwiḥin-nsen, i yennuɣen i wakken tamaziɣt ad tili, yeɛni, s wudem unṣib di tmendawt. Tagi di tama, tayeḍ nniḍen ur lliɣ ara d amendaw constitutionnaliste, wakken sur le plan juridique ar taggara, akka i d-izwar umeddakel deg wawal, maca zemreɣ ad d-iniɣ belli deg wayen i ɣ-iɛnan nekkni, ma zemreɣ ad d-iniɣ, aselmed n tmaziɣt amek idda di tmurt-agi, 2016 ar dagi, zemreɣ ad d-iniɣ ulac d acu illan, ilaq ass-agi ad d-nini i Yizzayriyen, i Tezzayriyin, belli mi ara ttmeslayen, neɣ wid yettmeslayen, ama d taneɣlaft n ttrebga i yettɛaraḍen ad texdem ayen yellan sɣur-s, ama d wiyiḍ nniḍen i tsuddi nniḍen n ddewla i yettnawalen awal, i yeqqaren belli ass-agi tamaziɣt sur 34 wilaya, meɛna aseqsi-nneɣ ass-agi, amek i yella uselmed-agi? Nekkini, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ idda akken ilaq, ad pas généraliser. Xaṭer ma ad d-tiniḍ ad généraliser sur 34 wilaya, donc ad d-naf 34 lwilayat-agi, qqaren akk tamaziɣt dinna, arraw n Lezzayer qqaren-tt lkul. D acu ad d-naf? Akken nwala, akken neẓra, akken neffeɣ deg unnar, ulac d acu yellan. Ma ṭṭfeɣ 32 lwilayat, ad d-fkeɣ, yeɛni, amedya, wigi si des chiffres, sɛiɣ-ten nekkini dagi, tella yiwet lwilaya anda tella tmaziɣt, elle est généralisée. Ḥala la wilaya de Tizi Ouzou. La wilaya de Tizi Ouzou, Bgayet, elle n'est pas généralisée. Bǧaya, elle n'est pas généralisée. Tura ur nhedder ara les wilayas nniḍen. Tizi Ouzou, elle est généralisée. Donc, nesɛa 655 écoles primaires, qqaren-tt lkul dinna. Nesɛa 179 collèges, CEM, qqaren-tt akk dinna. Nesɛa 67 lycées, qqaren-tt dinna, avec un nombre de 1054 enseignants. 1054 iselmaden d tselmadin. Aseggas-agi, deg mi i tekcem tmaziɣt s wudem unṣib ɣer tmendawt, ak-qqaren ilaq tura, ilaq ad tt-nesɣer akk i lwilaya, ak-qqaren 32 neɣ 34 lwilaya. Meɛna, lwilaya-agi, ad naf qqaren tlata Tlata inelmaden, tlata warrac. Tlata, ayen i d-qqareɣ d ayen yellan. Mi yella wi izemren ad yi-d-yini le contraire, ad d-iruḥ ad ɣ-d-iqabel dagi. Tagi d yiwet. Tayeḍ nniḍen. Yeɛni ad ilin 30 inelmaden qqaren tamaziɣt, ad tt-nerr s wilaya, tella deg-s tmaziɣt. Tella deg-s tmaziɣt. Ad d-fkeɣ amedya dagi i tmanaɣt, aql-aɣ di tmanaɣt, di la capitale. Aseggas-agi, ils ont recruté 29 enseignants au primaire. Qqaren 150 inelmaden. Ça veut dire, ma xedmeḍ 150 divisé par 29, ilaq la moyenne n setta inelmaden. Yal aselmad yesɣar setta. Yesɣar setta. Tayeḍ nniḍen, les entraves administratives-nni ar tura, le mépris, aḥqar, ttwaḥqaren lecyax iselmaden dagi, ur sɛin ara ahil, ur sɛin ara un programme, ur sɛin ara adlis ar taggara. Tura, ma yella nnuẓ diɣen, lwilaya nniḍen, ar Belɛebbas, ar Cclef, truḥeḍ akkin ar Tlemsan, ar taggara, annect-agi ur d-yelli ara. Tanemmirt a Mass Ɛerqub Ɛebdellah, tudreḍ tura kra n tamiwin, kra n lwilayat n tmurt-nneɣ anda i d-yettili uselmed n tutlayt tmaziɣt. Ad qqal ad neḍfer abeɛda kra n yimedyaten, ama di lwilaya n Ssaɛida, akked Batna, akked Tamenrasset, dinna ad nẓer amek i d-yettili uselmed n tutlayt n tmaziɣt. A Mass Tazaɣart, tḍefreḍ-d akka dinna Mass Ɛebdellah, ma neḍfer-d mliḥ imeslayen n Mass Ɛerqub Ɛebdellah, c'est un tableau noir en quelque sorte, finalement ulac acu ibeddlen. Parce que d awal kan yewwi-t-id umeddaḥ, yekfa dayen. Umneɣ belli di tmura yecban tamurt-nneɣ, anda tugdut ulac, anda isenfaren i wakken ad nebnu ddula lqanun ulac, d le rapport de force i ileḥḥun, c'est pas la volonté politique. Ad nuɣal ar tazwara. Tazwara tamaziɣt d tameslayt tunṣibt, a Rebḥa Tafat. Tameslayt tamaziɣt d tameslayt tunṣibt, la loi organique. Ad iqqar Mass Durari, xedmen tasqamut, utlayen fell-as. Nekkni ur neɛlim ara belli hedren f la loi organique. Parce que ma yella akken ad thedreḍ f la loi organique, ilaq les acteurs i yennuɣen ɣef tmaziɣt, le mouvement amaziɣ, les associations n tmaziɣt, ad ilin associés ar l'élaboration de la loi organique. Ɣef annect-a, neẓra belli nniḍam n Lezzayer ur yesɛi wara l'habitude, ur yesɛi wara cette pratique, belli ad yecrek lɛibad akken ad xemmemen, ad yecrek les scientifiques i wakken ad xedmen, ad yecrek les militants associatifs, les militants politiques pour avoir une loi organique. La loi organique, ur ilaq ara nehder kan f la loi organique. Tella la loi organique ara d-ixdem nniḍam, ara d-ixdem le gouvernement weḥd-s, tella la loi organique ara d-ixdem le mouvement amaziɣ weḥd-s. Ma yella di la loi organique, ay d-tiniḍ tamaziɣt ad tili d tameslayt tunṣibt deg les médias kan akked d lakul, tagi ur tt-qbileɣ ara la loi organique. La loi organique ar ɣur-i, deg mi ara yebdu le sceau de l'État, alamma d les affaires étrangères. Chaque ambassade di Lezzayer, ara yilin di Pékin, ara yilin di l'Afrique du Sud, neɣ acu, ilaq le fronton-ines, ilaq ad tili tmaziɣt. Tagi d tamuɣli, la loi organique, ilaq ad nemsefham. Mačči zeɛma mi ara d-nini la loi organique ad tɛeddi ar l'Assemblée, belli tefra taluft. Xaṭi, yezmer yiwen ad d-yefk une loi organique i wakken ad yenṭel tamaziɣt, yella wayeḍ, nekkni, la loi organique, parce que nexdem fell-as. Nexdem f la loi organique. Nesɛa la loi organique. Nekkni nettraǧu i wakken ad tt-id-nerr public, i wakken ad tt-id-nqerreb i Yizzayriyen, nettraǧu aseggas-agi ad iɛeddi. Xaṭer akken i s-qqaren, tbeɛ akeddab ar taggurt. Ass-agi iɛedda useggas, ass-a d acu yellan? Mačči kan ulac la loi organique, xaṭer mi ara tuɣal tmeslayt d tameslayt tunṣibt, ilaq kra n leqwanen i yellan d aɛekkiṛ i lqanun-nni, ilaq ad ttwakksen. Ussan-agi ṭṭalayeɣ taktabt n quatrième année primaire. Asmi qqar tterbiya lmadaniya, acu i sen-qqaren? Lezzayer, lluɣa lwaṭaniya d taɛrabt, ulac tamaziɣt deg linat. Netta, normalement, tɛedda tmaziɣt langue officielle, il faut réviser les textes de l'éducation nationale. Il faut repenser les textes de la République algérienne. Tagi d tamezwart. I wakken ad nelḥeq ar l'académie. Kan nelḥeq ar l'académie, ilaq-aɣ ixeddim. Tɛedda tmaziɣt tameslayt tunṣibt. Ar tura Mass Durar atan d lḥirfa-ines. Ar tura ulac une nouvelle politique linguistique i Lezzayer. Politique a Mass Durar. Mass Tazaɣart, f temsalt-agi n tkadimit, Ccix Belɛid, kečč ur ḥṣiɣ ara, ṛṛay unaẓur dima yella. Ẓer, nekkini ad d-mmeslayeɣ ɣef udem n tẓuri. Ɣef udem n tẓuri i d-yessufɣen si tatut, i d-yessufɣen si wanda tezzer tmeslayt, tutlayt-nneɣ d leqrun ayagi, sɛan lfeḍl ameqqran. Lxaṭer suffɣen-tt-id, am akka d-nniɣ, si tatut, beɛzeq-d ar ddunit, nettat i tt-yessemmɣen ɣef ugdud. Am akken i d-yenna Mass Brahim Tazaɣart si llina akked imeddukal yellan dagi, ad tt-id-nebdu si Si Muḥ Umḥend, iḥrez tameslayt, ad tt-id-nebdu deg umezwaru maḍi maḍi i tt-isseɣren, Si Ɛmer Usɛid Bulifa, Si Dkawi, d imezwura i s-igan lsas, suffɣen-tt-id si l'oubli, am akka d-nniɣ, si Wigi xedmen le devoir-nsen, a Belɛid, aseggas-a, aseggas-a, aseggas-a. Aseggas-agi, nniɣ-d, wid irefden asafu, llan imedyazen, llan icennayen. Lameɛna asafu-agi atan ixsi. Arǧu kan, ur ixetti ara. Llan iselmaden n tmaziɣt, llan wid yettarun. D aya, ma yella d timetti s umata, ur walaɣ ara attekki-ines deg usnerni, deg usenfali. Ɛla ḥsab-ik ayɣer? Ur ẓriɣ ara, nekk ad k-d-fkeɣ amedya. Ad k-d-fkeɣ amedya. Acu i yeǧǧan i tḥuna, i bab n tḥuna deg umedya, ad arun s tmaziɣt ɣef tḥuna-nsen? Yiwen ur sen-yeqqar défendez, akken neqqar s teqbaylit-nni nneɣ zik. Yiwen, personne n'a pris l'initiative, ɣef sin neɣ tlata deg tmurt n Leqbayel, ad tafeḍ akka yiwen yessers taḥanut s tmaziɣt. I wigi, yeɛni, yella wi sen-imenɛen? Ilaq ad ttekkin. Ayɣer ḥaca amedyaz, ḥaca acennay, ḥaca aselmad? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ dakken timetti tugi tutlayt n tmaziɣt? Mačči tugi, mais ur ẓriɣ, txuṣṣ-iten, ẓriɣ, une prise de conscience, neɣ ur d-cliɛen ara, neɣ ur d-cliɛen ara. Ma tebɣiḍ, zemreɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa très rapidement. Ben oui. En réalité, ma d-tiniḍ akkagi belli aseggas kamel iɛedda ur nexdim acemma, c'est pas vrai. Pendant toute l'année-agi-nni, llan aṭas lecɣal yettwaxedment. Déjà, l'apaisement identitaire. Tura amdan, ma yella ihḍer s teqbaylit, neɣ s temẓabit, neɣ s tcawit, yeẓra belli c'est une langue officielle, il est déjà rassuré. Donc, il y a un côté psychique qui a été réalisé grâce à la Constitution, mačči grâce à autre chose. Mais aṭas n lexṣaṣ i yellan, axaṭer lqanun ur yewɛir ara i wakken ad t-xedmen. Bon, la loi organique, en réalité, mi d-yenna gma-tneɣ Brahim Lina, la loi organique, elle est faite par des constitutionnalistes, elle n'est pas faite, elle est faite par des constitutionnalistes, et c'est l'application de la règle de droit telle qu'elle est transcrite sur la Constitution. C'est l'article 4 qui doit donner un développement i wakken ad tili la loi organique-agi-nni. Donc, c'est des constitutionnalistes et il y a eu des scientifiques qui ont été consultés. Donc, si lǧiha-agi-nni, les institutions de l'État qui font les lois organiques, toutes les lois organiques, ce sont des institutions qui sont connues, qui dépendent du Premier ministère, qui dépendent de la fonction publique, qui dépendent de la présidence, qui dépendent, et cetera, des ministères concernés, et des constitutionnalistes. D wigi i ixeddmen la loi organique. Dans la loi organique, c'est des principes généraux. C'est-à-dire, lmabadi lkubra, amek ad t-id-nini, mačči, ur keččmen ara deg le détail. Donc, c'est les grandes machins. La loi organique est censée mettre en œuvre la décision constitutionnelle. Akka, ur ilaq ara ad yili lxilaf. I wakken ad nemsefham kan ɣef la loi organique. Nhedder ɣef la norme. Quelle norme on va généraliser ? Tamaziɣt, elle est polynomique, c'est-à-dire aṭas n wudmawen i tesɛa. Tesɛa aṭas wudmawen. Wudmawen. J'arrive pas à le dire. Donc, ilaq ad tili lxedma ɣef tumẓabt, ilaq ad tili lxedma ɣef tcawit, ilaq ad tili ɣef tergit, ad tili ɣef tazennatit. On n'a pas un seul enseignant n tzennatit. On n'a pas un seul. Amek ad txedmeḍ akkagi une généralisation de l'enseignement sans avoir le travail? Tfehmeḍ-iyi-d, dqiqa kan ad kemmleɣ. Kemmel. Ma yella ulac un travail scientifique, la première chose, les départements de tamaziɣt, il faut qu'ils soient obligés à réaliser un grand corpus numérisé de la langue. Akka i xeddmen tarumit, akka i xeddmen taglizit, akka i xeddmen taɛrabt, ur tt-xeddmen ara, ɛla kulli ḥal, am nekni, yakk kif kif, neqqim kan nettargu. Donc le travail-agi-nni, il faut qu'il soit fait. S'il n'y a pas le corpus numérisé général, on ne peut pas avancer dans la normalisation, ni faire une bonne généralisation de tamaziɣt. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Durari, Mass Belɛid. Lameɛna uqbel kan ayagi, mademoiselle, si vous êtes pas intéressée, tzemreḍ ad teffɣeḍ, yak. Kemmel awal-ik. Nekk ad d-iniɣ tidet, yeɛni. Akken qqaren la standardisation de la langue tamaziɣt, irkelli nekkini ur ttumineɣ ara. Ur ttumineɣ, ur ttamneɣ. Ur tezmireḍ ara ad tesdukleḍ akk tantaliwin i wakken ad d-tessufɣeḍ yiwet tutlayt. Alors, c'est quoi la solution ? Nekk ɣur-i, c'est utopique. Nekk ɣur-i, c'est utopique. Efk-as 15 iseggasen, efk-as 20 iseggasen, ur nezmir ara ad nerr tamaziɣt d tamaziɣt akken ahat i tt-ttmeslayen di lawan n Masinisa, neɣ. Tura teqqim-d am akken llan kra imedyaten, wagi d ṛṛay-inu, llan kra imedyaten di tmura n ddunit, am yecban Fransa, neɣ. d yiwet n tutlayt ara yuɣalen d tunṣibt, nettat ara yuɣalen d tamaziɣt. Tin yesɛan lqewwa, tin yesɛan amezruy deg umennuɣ, tin yesɛan amezruy deg yergazen i tt-id-yeḥyan, akked la production écrite, sonore, audio, vidéo, scientifique, arkulli, nekk ɣur-i d tin ara yuɣalen d tamaziɣt. Laxaṭer, tura ma d-nawi tanfalit si tcawit, tayeḍ si temẓabit, tayeḍ si tergit, ḥedd tesnulfuḍ yiwet tmeslayt yiwen ur tt-ifehhem. Ulac wara tt-ifehmen. Tagi ilaq ad tt-nerr deg uqerray-nneɣ. Tella umedya, la langue française, c'était la langue de Paris, de Paris. Comme tameslayt-agi, tutlayt-agi n tmurt n Fransa, tesɛa le roi deffir-s, tesɛa lǧehd deffir-s, d nettat i yuɣalen d la langue française de tout le pays, de toute la France. Nekkini akka i walaɣ. Tura, semḥ-iyi kan, kemmleɣ kan yiwen wawal. Yiwen wawal kan. Amur, di leɛnaya-k, tagi kan. Twafqeḍ-agi Dina Belɛid? Bien sûr, yesɛa lḥeqq, wagi d ṛṛay n ṣṣwab. Kemmel awal-ik. Semḥ-iyi, d acu nekkini, sɛiɣ yiwet n tekti, sɛiɣ yiwet n tekti, nniɣ-tt-id di les réseaux sociaux acḥal aya. Yal tantala n tmaziɣt ad tili d tunṣibt di tama-s. Tanemmirt. Tacawit ad tili d tunṣibt di, ur zmireɣ ad ḥettmeɣ i ucawi ad yehder taqbaylit, neɣ i umahaɣ, neɣ i uzennati. La, ma ulac, ulac tifrat. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Belɛid Tagrawla. Mazal tasgit, d ahil n tesgit-nwen, tizi n wass-a i yettkemmilen, qqimet-d yid-neɣ, ur tẓapit ara aṭas n temsal uɣur ad nuɣal ɣer deqqal, ma d ttiɛad adelsan lakk terfiq-nneɣ Tiziri Meḥyut lakk tejmilt n ddurt, ahat uqbel ad nkemmel ahil-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ ad tḍefrem tawriqt-agi n udellel neɣ de la pub, ad nuɣal ad dxaleɣ ɣer-wen. Mazal ihi d ahil n tizi n wass-a i yettkemmilen. Tudrem-d uqbel yakan takadimit seg uɛad mmi-s Aḥmed Uyeḥya. Ad nẓer d acu yettxemmim imḍebber amezwaru useqqamu unnig n Timmuzɣa ɣef temsalt-agi. سمعنا القيل والقال، l'académie va venir, c'est la dissolution du HA. Le HA a fait une réflexion, le HA a mis, je suis dans mon rôle en tant qu'institution, donc لازم نديرو à l'abri cette institution académique. Elle a un travail, elle a aussi son rayon. Elle va prendre en charge cette problématique complexe qui est l'aménagement de la langue, qui est donc aussi l'entame d'un grand chantier qui est le grand dictionnaire de tamaziɣt. Elle va pas démarrer ex nihilo. Il y a du travail qui est fait par cette institution. Elle va prendre en charge le HA avec les ministères. Akka, d imeslayen n Mass Sid Hacmi Ɛeṣṣad, ilaq ad t-id-iniɣ kan, nexdem-as tinubga, i wakken ad yili yid-neɣ ass-agi dagi, lameɛna yugi tinubga-nneɣ, neɣ yenna-k yella wacu i t-yeṭṭfen, nessawel-as daɛni i wakken ad d-iceggeɛ yiwen deg wid iqeddacen n uxxam useqqamu unnig n Timmuzɣa, lameɛna ur d-yelli ara wayagi, ulac uɣilif, ur ḥṣiɣ ara d acu ara tiniḍ, Mass Arqub Abdella, ɣef yagi imeslayen-agi d-yenna Mass Sid Hacmi Ɛeṣṣad. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ, wallah, yeɛni, sḥassef mliḥ, mliḥ, parce que xaṭer akken i k-qqaren, le HCA-agi, d nekkni i t-id-ixelqen s umennuɣ, le MCB, mbeɛd, juste, le boycott scolaire, là, je pense, la mission tamezwarut du HCA, c'est l'introduction de tamaziɣt dans le système éducatif. Et illa Dda Yidir At Ɛemran, ad t-yerḥem Rebbi, ma nsiweḍ ṛṛeḥma. Ddan yid-neɣ di tazwara, xas akkenni s lqella u lmerta, s lexṣaṣ yellan di lweqt-nni, i wakken ad seddu tameslayt-agi. D acu tura, c'est une régression totale. Ass-agi, le collectif, illa un collectif national des enseignants n tmaziɣt i d-slulen deg unekcum-agi iɛeddan aɣurbiz, la rentrée scolaire 2016-2017, i wakken sersen-d timsal i ttmagaren imaynuten-agi di lwilayat nniḍen neɣ dagi di tmanaɣt. Yiwen uneqqis, yeɛni un rapport au niveau du HCA, ulac. Ǧǧan-ten weḥd-sen. Nniɣ-t-id di tazwara, d iselmaden, tiselmadin, atnad ttwaḥeqren, teḥqer-iten l'administration, ulac ahil, ulac. Yeḍra-d le rôle wagi n HCA ad ixdem ɣef iselmaden. Ilaq le Haut Commissariat à l'amaziɣité, ma nuɣal les textes fondateurs de HCA, ad naf di tazwara, la mission-ines, c'est tamezwarut, l'introduction, afas tura le fini culturel, ar taggara. Mais l'une des missions, yeɛni, le HCA, le HCA, sɛiɣ le document ar ɣur-i, c'est l'introduction de tamaziɣt, anda tella la réunion mixte-nni akked le HCA ministère, justement, i wakken ad seddun tutlayt-agi akken ilaq. Tayeḍ nniḍen. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ werǧin Mass Ɛeṣṣad icawer-iken-id, abeɛda kenwi, s yisem-nwen tadukla iselmaden n tmaziɣt n lwilaya Tizi Uzzu, ulac akka leqdic n waygar-awen? Ulac acu n leqdic i d-illan ar tura, mi yella win i ɣ-d-issawlen i wakken ad nseddu timsal akken ilaq deg uselmed n tmaziɣt deg uɣerbaz, nniɣ-d ad iruḥ ar dagi, ad t-id-nqabel, neɣ anda s-niwa ar taggara. Tanemmirt, tanemmirt. Mass Tazaɣart, Mass Ɛeṣṣad yenna-k l'académie ad tili, le travail-ines ad yili complémentaire akked le travail n la HCA tura, yessefhem-d amek i ilaq ad tili, amek i ilaq ad tili tkadimit-agi, ay adra twafqeḍ neɣ ala? Wagi d ṛṛay-is. Acu d ṛṛay n Mass Tazaɣart? Wagi d ṛṛay-is, d ṛṛay n Si Lhacmi Ɛeṣṣad, wagi d ṛṛay-is, la HCA, c'est une institution qui dépend de la présidence de la République. Kmi d-hedreɣ, ça veut dire, neḥwaǧ ddula, neḥwaǧ ṛṛay n ddula. Yiwet tikkelt, yella wugur akked l'ex-secrétaire général, parce que mi ara d-nini tamaziɣt langue officielle, ad ɣ-d-iqqar ur tettili ara. Non, neḥwaǧ les décideurs politiques, ur ḥwaǧeɣ ara le conseil, le cabinet conseil, neɣ, neḥwaǧ les décideurs politiques. Les décideurs politiques, d nutni ara ixedmen la loi organique. Akken i d-yenna Mass Dourari, c'est les constitutionnalistes, mais les constitutionnalistes obéissent à des orientations politiques. C'est le politique qui détermine le juridique deg tlufa-agi. Tamaziɣt ass-a, xaṭer fagi d ak-d-nniɣ, Murad. Xaṭer nniɣ-ak-d awal-agi, Mass Tazaɣart, ma ad d-yadder Mass Ɛeṣṣad imeslayen, ur ten-id-yenni ara kan akkagi, armi xaṭer iqerreb mliḥ ar imḍebbren n tmurt, chaque cahr atan ad twaliḍ. Ala, beaucoup plus de, Mass Dourari d beaucoup plus de travail technique, ur d-yelha ara d ineɣlafen, ur d-yelha ara d isem-is. C'est une institution de la présidence. Ur t-id-yenni ara kan. Tehder-d ɣef la loi organique, Mass Dourari, Mass Ɛeṣṣad yenna-ak-t-id dɣa tura, tella tseqqamut tettnejmaɛ acḥal n tikkal, atan keččini ur teẓriḍ ara. Tettnejmaɛ, nekkini ur ɛlimeɣ ara. Ur teɛlimeḍ ara. Tettnejmaɛ, les associations ur ɛlimen ara. Et voilà. Tettnejmaɛ, dagi, ur d-yenni ara awalen-agi kan dans le vide. Tettnejmaɛ isdawanen n Bgayet neɣ acu ur ɛlimen ara, neɣ n Tizi Uzzu ur ɛlimen ara. Tettnejmaɛ d waniwa? Neɣ, fagi d-qqareɣ nekkini, il y a des orientations. Il faut redéfinir le fonctionnement de l'État. Parce que tamaziɣt ma tekcem di tmendawt, il y a un pluralisme au niveau linguistique, snat tmeslayin tunṣibin, ilaq ad d-tawi lfayda i ddula n Lezzayer. Mačči ad terr ddula n Lezzayer ar deffir, neɣ ad nqerreb deg wayen yerzan le pluralisme linguistique, mais ad nuɣal deg wayen yerzan le pluralisme politique, wamek i tbennu anad. Xaṭer mi ara nhedder tura, teffeɣ-d tikkelt iɛeddan le projet quinquennal du gouvernement 2015-2020. J'ai réclamé que tamaziɣt ad tbénéficier, ad tesɛu un plan de promotion n tmaziɣt dans le cadre du plan quinquennal. Ma yella ulac deg le plan quinquennal, ma ulac-itt deg le gouvernement, ma ulac-itt deg les décideurs iwessawen, umbeɛd ad iruḥ yiwen ad yi-d-iqqar la loi organique ad tt-nexdem en 2017. C'est pas de tes fonctions. Tes fonctions, tu n'es pas, flan n'est pas porte-parole du gouvernement, n'est pas porte-parole de la présidence. Neḥwaǧ des décisions, neḥwaǧ des engagements du pouvoir politique par rapport à une, tura le HCA. Moi, je les félicite, f wayen i xeddmen deg le domaine-nsen. Ils peuvent proposer une loi organique, mais c'est pas eux le pouvoir politique. Le pouvoir politique, il est ailleurs. Yenna-yak diɣen l'académie-agi ad tili d akemmel kan i wayen ixeddem Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Iwacu d akemmel? Xaṭer tura ma teddmeḍ-d les logiques, la logique du, ad teddmeḍ les logiques constitutionnelles. Ussan-agi lliɣ di Lmerruk nekki, lliɣ Agadir. Agadir ttarun akk s tmaziɣt, ṣaḥ? Ma fi mzaɣ Agadir. La, ddmeḍ la constitution algérienne, la constitution marocaine, d copier, d copier f les Marocains, c'est le même, akka. Lameɛna lukan ad tebɛed abrid n Maroc, ur yessufuɣ ara, acḥal teqqim la loi organique, xaṭi, ulac, figi d-qqareɣ, voilà l'exemple marocain. Ça veut pas dire belli ma nsers-d la loi organique à l'Assemblée, belli tefra. Fayagi d-neqqar nekkni amennuɣ ɣef tmaziɣt yuḥwaǧ, un, akken i d-yenna Mass Dourari, l'une des retombées positives de la constitutionnalisation, belli ccɛeb n Lezzayer yuɣal yettɛici tamaziɣt normalement, yeskaddeb ṛṛay n ddula, lḥukuma i d-yeqqaren Izzayriyen ur ɣuccen tamaziɣt, ur Izzayriyen ur kerhen ara tamaziɣt, ta d tis snat, teqqim-d amennuɣ ar zdat, ilaq ad neḥṣu belli ur ilaq ara nettraǧa ad ɣ-d-fken, ilaq ad nekker ad nennaɣ i wakken ad ɣ-d-fken. Amennuɣ-agi daɣen, mačči zeɛma d abrid kan. Ussan-agi tehder-d keččini f Ɛennaba. Tehder-d ɣef Ɛennaba, ugin ad sersen tamilla. Nekkni d acu i nexdem? On s'est constitué partie civile, on va ester la piscine Ɛennaba en justice. Iwacu? D wagi d amennuɣ, d amennuɣ, xaṭer 80, yewwi-d tamaziɣt, teffeɣ-d deg tuffra ar tiɛinanit, teffeɣ-d deg uxeddim n tejmaɛt timeẓyanin, yerfed-itt akk ccɛeb. Tanemmirt. Asmi tɛedda d tameslayt tunṣibt, ilaq ad amennuɣ daɣen ad ibedd, ad iqqar, akken d-yenna Dda Lmulud, il faut faire évoluer la résistance. Ad nruḥ. Ad nuɣal ass-a, ar ttawilat i ɣ-d-tettak ddula lqanun, ad nennaɣ daɣen fell-as. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Tazaɣ. Nruḥ srid i wakken ad nẓer liḥala ass n wass-a n tutlayt n tmaziɣt di Tmenrast ɣer unẓul n tmurt-nneɣ, dinna yakk d umeddakel-nneɣ Ḥemza Muḥemmed, netta d l'inspecteur neɣ d amaswaḍ n tutlayt n tmaziɣt di Tmenrast. Di tazwara, Mass Ḥemza Muḥemmed, ay yeḍra amek tella liḥala n tutlayt n tmaziɣt aseggas mbeɛd arṣi-ines di tmendawt n tmurt-nneɣ? بدينا حنايا في ولاية تمنراست زوج أساتذة، ومن بعد أربعة، ونقدر نقول اليوم رانا الله يبارك في 16 أستاذ، 16 أستاذ في تقريبًا على كل تراب الولاية، من إن قزام، تينزواتن، سيلة، تبلسة، تازرو، كيدلس، إنماجل، تراب الولاية كل اليوم تقريبًا، يعني مسته تدريس اللغة الأمازيغية، وفي حوالي ما يقارب تقريبًا 4000 تلميذ أو 4500 هكذا اللي يدرسوا الأمازيغية خاصة في ولاية تمنراست. هناك المستوى الابتدائي وهناك المستوى المتوسط. Ayagi d aselmed a Mass Ḥemza Muḥemmed, ay yeḍra ɣef wayen yerzan iɣeblan, mi llan ahat kra iɣeblan, neɣ acu iɣeblan tettmagarem dinna deg uselmed n tutlayt n tmaziɣt dinna di Tamenrast? المشكل اللي عرقل شوية الأمازيغية بالنسبة للجنوب هو أنها عندها خصوصية. نحن الجميع يعلم أن اللغة الأمازيغية هي متغيرات، متغيرة القبائلية، متغيرة الشاوية، متغيرة المزابية، متغيرة التارقية والمتغيرات الأخرى. إذا المتغيرة في الجنوب هي المتغيرة التارقية، والتارقية عندها خصوصية أنها لها حرف نتاع الكتابة، يعني هو حرف الأصلي اللي هو مثلًا في الجنوب احنا نقول باللي راه في الوشم، ولكن عندنا احنا في الجنوب هو مازال مستعمل كخط يكتب به، تكتب به الرسائل في الحياة العامة اليومية نتاع إيموهاغ وأمازيغ في الشمال، في الجنوب اللي هما احنا نقولوا توارق بين قوسين. إذن هذا خلانا شوية تأخرنا، لأنه في الشمال هناك من يدرسها بحرف اللاتيني وهناك من يدرسها بالحرف العربي. والاهتمام يعني في الشمال أكثر، لأنه هناك مختصين، هناك علماء في اللسانيات، les linguistes، هناك مفتشين، هناك ناس مختصين فيما يسمى les graphies والخطوط. هذا خلانا حنايا في الجنوب استعمال الحرف التيفيناغ سبب لنا مشكل، لأنه ما عندناش مختصين اللي مثلًا يساهموا فيما يسمى في البرامج أو فيما يسمى الكتب، ال support معناته. وهذا خلانا في الحقيقة اتكلنا على أنفسنا. إلى حد الآن الكتب موجودة مكتوبة باللاتينية أو greco-latin احنا نسموه، أو باللغة العربية، ونحن حتى الآن بكل صراحة ما عندناش معناته كتب مكتوبة بالتيفيناغ. Tanemmirt tameqqrant Ḥemza Muḥemmed, nniɣ-d inspecteur neɣ d amaswaḍ n tutlayt tamaziɣt di Tmenrast. Ayen i d-yenna Ḥemza, ad yerr akk d aɣebbar s wallen ayen i d-tenniḍ a Mass Ɛebdellah, Mass Tazaɣart, li qqar tamaziɣt tgerrez, telḥa s rebɛa iselmaden, tuɣal ar 16 iselmaden, s 120 inelmaden, attan tuɣal ar 4000 inelmaden. D amecwar, d tuẓant ar zdat. Tamneɣ-as mačči am d aseggas-agi tella tmaziɣt. Winna ssneɣ-t winna. Imeddukal i ttemyagareɣ yid-sen, même les commissions pour préparer les examens du BEM, ameddakel-nneɣ xuya Muḥ Uma siwḍeɣ sslam, ttruḥun-d ar Bgayet, nettemyagar di l'office régional des examens du concours, ḥekkun-aɣ-id amek itteddu dihin uselmed n tmaziɣt, dinna qeblen-tt, dinna qqaren-tt s tfinaɣ, d ṣṣeḥ qqaren s tfinaɣ. D acu ad d-hedreɣ ɣef lwilayat n tura, anda d-xelqen tamaziɣt. Yeɛni tid d-xelqen deg useggas-agi, deg useggas-agi, truḥeḍ ar Ɛin Defla, i Belɛebbas, ad d-qqareɣ, zgelli, ur yi-d-qqaret ara, allez généraliser, 34 wilaya, alors Ɛin Defla, qqaren-tt s tlata, par exemple, dans une école. Yeɛni di Tmenɣast, telḥa ar zdat, a rebḥ tafat. Mass Durari, kečč d imḍebber amezwaru ɣef uxxam unadi di tmeslayt. Akked useggas. Caractère facultatif. Ad uɣaleɣ ɣer-s. D imḍebber amezwaru uxxam unadi di tmeslayt akked uṣeggem n tmaziɣt. Aɣerbaz-agi-nwen d aɣerbaz aɣelnaw, mačči n tmurt n Leqbayel, mačči n Tizi Uzzu, akka. Mass Ḥemza Muḥemmed iqqar, ulac, ttwaḥeqren, ttwaɛezlen, terram-ten di rrif, umbeɛd ad d-qqarem, d tutlayt neɣ d taqbaylit kan i ileḥḥun, di lawan deg-i, werǧin tceggɛem ahat imusnawen-nwen, imusnawen deg uxxam-agi, s timmad-ik neɣ yemken ahat ula d kečč jamais truḥeḍ ar Tamenrast, i wakken ad tnadim yid-sen, i wakken ad ten-tɛawnem, i wakken ahat asekkil-agi n tifinaɣ ad yerfed iman-is, am usekkil alatini, mi tefkam amkan. Wi d-yennan ur ruḥeɣ ara nekkini ar temnaḍt? D netta i d-yennan. Nekkini ur ruḥeɣ ara ar Ḥemza Muḥemmed i d-yennan. Yenna-k dagi ur ɛawnen ara. Tesliḍ-as, mačči nekk i t-id-yennan. Yenna-k ur ɛawnen ara, yenna-k mačči am tama ufella, anda telham s tmaziɣt. Yenna-k ar tura mazal nxeddem leqdic de militantisme, d tameɣnast kan, sinon. C'est ce qu'ils font. C'est ce qu'ils font, d ayen i d-nniɣ. D ayen i xeddmen. Ad k-d-iniɣ kra n wawalen, ad bduɣ, yaxi maɛlic, i yi-d-teǧǧeḍ cwiya. Yerbeḥ, mačči aṭas. Mačči aṭas, neɣ xaṭi. Ula d nekkini ur sɛiɣ ara aṭas n wawal, ccɣel-agi. Mi d-nniɣ akken, il y a un apaisement identitaire. D acu lmeɛna-s? Après la décision d'officialisation, parce que ilaq ara ad tɛeddi kan akkagi. C'est quelque chose de très, très important, et c'est ça l'amorce d'une nouvelle politique linguistique, Brahim. C'est ça. Quand la Constitution dit belli llant snat n tmeslayin, mačči d yiwet, et que quand je vois là-bas la loi sur l'orientation de l'école, elle parle de trois langues, nous sommes dans une politique linguistique plurielle. On n'est plus di yiwet kan, taɛrabt kan, même un bébé ilaq ad ihder, di tɛebbuḍt n yemma-s ilaq ad ihder s taɛrabt. On n'est plus dans cette, donc on est dans le pluralisme. Mais concrètement, quand on a fait le centre-agi-inu, asmi nniɣ-as nekkini centre-agi ma txedmem EPA, établissement public à caractère administratif. Nniɣ-as ça marche pas. J'ai été nommé début de 2005, 2 mois après, nniɣ-as je démissionne, nniɣ-as ur ttɣimiɣ ara, parce qu'on n'a pas de chercheur. Dans un EPA, tu ramènes un chercheur à l'université, yettaɣ 30 imelyunen, ad t-id-awiɣ ɣer dinna, ad yaɣ 3 millions. C'est pas possible. Nekkini, pour moi, le chercheur, c'est pas l'inspecteur. Je suis désolé, hein, l'inspecteur, yesɛa lxedma-s. Le chercheur, il a, oui, il a une éthique, il a des méthodes, il a, mačči win. Donc, quelqu'un, c'est un universitaire qui a fait tout le processus de la recherche. D win i d le chercheur. Au début, nnan-ak, allez, maɛlic, un week-end, les inspecteurs. Non, c'est hors de question. Ou vous fermez le département, ou alors vous me ramenez des chercheurs. Donc, nekkini ur sɛiɣ ara acu ad sen-ceggɛeɣ imẓabiyen. Je suis le seul chercheur dans le centre. Les chercheurs i yettasen ar ɣur-i, d tiwizi. Ttaken afus akkagi, ttasen-d, je fais des colloques. J'ai, dans les colloques, xedmeɣ une dizaine de colloques sur des questions pointues de recherche. Donc, anwi d les chercheurs i d-wwiɣ? Wwiɣ si Fransa, wwiɣ si Ṭṭalyan, wwiɣ si Chinois, la Corée du Sud. D wigad-agi i d-ttasen, bien sûr, les Algériens, les Marocains. Tanemmirt. S yiwen wawal kan, Mass Arqub, zgel-iten-id lɛaci. Ibrahim Tazaɣart, ulac-it dagi. Tura dqiqa kan ad d-uɣaleɣ ɣer-k, Mass Tazaɣart, aql-ak dagi. Ad d-uɣaleɣ ula ɣer temsalt-nni, xaṭer s yiwen wawal axaṭer inak zgel lɛaci, werǧin i ten-id-icawer, en tant qu'inspecteur, Mass Durari diɣen inak ur tesɛim ara amkan di le centre-agi. Donc, bon, tamezwarut, Mass Durari, bon, c'est la création de l'institution-agi, afag yella d aqerruy, donc en 2005, ilaq ad d-smektiɣ belli ur nesɛi ara les inspecteurs n tmaziɣt, mi d 2009, d'une manière officielle, ar dagi, ur nesɛi ara en 2005, nniɣ-d aselmed n tmaziɣt, d iselmaden i t-irefden. Ami tura i nebda ad nettaẓ i l'encadrement, tura mazal ixuṣṣ l'encadrement. Ma ur ireffu ara Brahim, ur ireffu ara. Acu ara k-d-iniɣ? Ulac acu ara d-iniɣ. Mass Tazaɣart. Ala, sɛiɣ d acu ara k-d-iniɣ. Sɛiɣ d acu ara k-d-iniɣ. Ruḥ, axaṭer ata zdat-k. Ulac uɣilif. Lukan mačči zdat-s, xseɣ ad d-iniɣ. Ruḥ a Mass Tazaɣart. Lemmer mačči zdat-k a Mass Ɛebdellah, ulac ad d-iniɣ. Werǧin icawer-aɣ ar tura. Yerbeḥ, yesɛa lḥeqq ziɣen ur ken-ncawer ara. Ruḥ, kemmel awal-ik. Kemmel awal-ik a Mass Tazaɣart. Ala, bɣiɣ kan, ça veut dire, ad nuɣal ar ṣṣeḥ, xaṭer tura nezmer ad nruḥ à gauche à droite, ad nazzel akkit, umbeɛd yettruḥu-yaɣ ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ, belli ddula ilaq ad tesɛu une politique de promotion n tmaziɣt. Ilaq ad tesɛu une politique de... Umbeɛd, amek ara les déclinaisons, umbeɛd, amek ara d-ḍrunt, nezmer ad s-d-nefk les propositions, llant les propositions. Ad uɣaleɣ. Tenniḍ les éditeurs ont été, nnan-as aɣbel anwa ara d-ifken les propositions-agi tura i d-yenna, la loi organique, atan qrib teddez tebrez, la HCA, c'est bon. C'est bon. Nekkni nesɛa les propositions, ass-agi ad nsers la loi organique ɣef ṭṭabla, ad s-nawi le président de l'Assemblée nationale, ad s-nawi ikabaren i yellan deg l'APN, ad s-nsers i la présidence de la République, pas les éditeurs. Ça veut dire c'est les militants amazighs qui vont se regrouper dans un forum amazigh pour la citoyenneté. Ce sera une nouvelle structure qui va se mettre en place. On va faire les propositions. Les propositions par rapport à l'éducation, par rapport, par exemple, le ministère de la Culture. Ass-agi, Ya, mačči kan ulac ajdid, aqdim ulac-it. Il y a le Festival national du livre et de la littérature amazigh, le décret yewjed, ça fait 3 snin-agi, leɛmer i teḍri. Un plan spécial. Par exemple, yella le Fonds national du livre, ttɛawanen les éditeurs. Mais nekkni acḥal-agi nessutur un fonds spécial i livre amaziɣ. Parce que nesɛi wara tuyat n flan neɣ flan, i wakken les éditeurs amaziɣ vont bénéficier. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Tazaɣart, akud iruḥ s temɣawla. Ḥṣiɣ ara le public, yemken teɛyam deg wawal, Belɛid akked les musiciens n tsut-nni ad alin, ṭṭsen yemken ula d nutni. Ḥṣiɣ ara tanwa-nni ɣer-k a Belɛid ad nesteɛfu s wabaḍ n tezlatin ara yilin di lebɣi-nwen, di lebɣi-nkent kunwi, kunwi yeṭṭafaren ahil n tiliẓri n Lezzayer, beɛda tasgilt-nwen Tizi n wass-a. Yettru wedrar mi d-yemmekta. Ay yeɣlin deg warraw-is, yeẓra deg-sen iburǧa. Tilelli teqqel afus-is, yurǧa alarmi d-tusa. Tanemmirt d tameqqrant unaẓur Belɛid Tagrawla, tanemmirt d tameqqrant daɣen i les musiciens i d-ddan yid-s, Sufyan akk d imeddukal-is, tanemmirt daɣen i le public. Mazal tasgilt Tizi n wass-a i yettkemmilen, mačči aṭas n wakud i d aɣ-d-iqqimen, nessaram mazal-iken yid-neɣ ad tḍefrem ayen i d-iqqimen deg wuṭṭun-agi wis 6 n tesgilt-nwen Tizi n wass-a. Nemmeslay-d d Mass Brahim Tazaɣart, Mass Arqub, akked Mass Durari, akked Mass Belɛid ɣef tmaziɣt di tmurt n Leqbayel, ɣef tmaziɣt di tama n wenẓul n tmurt-nneɣ. Tura nruḥ alamma d Saɛida Bɛida, yiwet gar lwilayat wuɣur tekcem aseggas-agi tutlayt n tmaziɣt dinna, xaṭer nehḍer tamnarast aṭas yagi tekcem. Ad nẓer amek tteddun lecɣal di tama-agi n Saɛida s ubeddu uselmed n tutlayt n tmaziɣt di tḥawact-agi, beddma tarfiqt-iw Karima Ben Qasi. Tamaziɣt di lakul. Aselmad Ilyas d yiwen gar iselmaden i yesseɣrayen tutlayt n tmaziɣt deg iswir wis 4 deg uɣerbaz amezwaru Brahimi Xaled di lwilaya n Sɛida. 8. Aḍris, nekk, isem-iw. 4 wagguren segmi yebda wahil amaynut, inelmaden deg iswir wis 4 ur d-ufin ara kra n wuguren i unelmed tutlayt n tmaziɣt, ɣas uma ɣur-sen d tutlayt tamaynut. الحجم الساعي للسنة الرابعة كاين 3 سوايع في السيمانة. إذن المرة الأولى كي جينا للسعيدة لقينا التلاميذ ما يعرفوش الأمازيغية. Finalement التلاميذ justement الميول تاعهم إلى هذه اللغة ك nouvelle découverte كما قلت، شغل خلاتهم يتحمسوا باش يدرسوها. Nekk isem-iw. Nekk isem-iw Furulu, luleɣ deg useggas-agi 1923, 2 wussan qbel amerḍil. Zedɣeɣ deg Tizi Hibel, deg tɣiwant n Wat Meḥmud, deg wasun n Wat Acer, Arim, Aram, Ahad, Amhad, Sem, Sem. نتمنى نروح لتيزي وزو، بجاية، وكاع البلدان اللي يهضروا بالأمازيغية باش نتعلم، نزيد نتعلم ونرفع مستواي. Azal n 25 iɣerbazen deg iswir wis 4 di sebɛa n ladayrat ɣer i yekcem uselmed tutlayt n tmaziɣt di lwilaya n Sɛida, ayen yettqabalen azal n 1385 inelmaden deg iswir wis 4 deg uɣerbaz amezwaru i yeqqaren tutlayt n tmaziɣt. Akka, afus i iqrar-agi, afus i iselmaden-agi. Bla ccek, Mass Tazaɣart, tignatin i d-ittarran ṛṛuḥ, ini-as mi ara tesleḍ i wegrud yettɣenni ɣef Timuzɣan wala taqcict-agi tamecṭuḥt mi d Yessefraḥen mliḥ, mliḥ, ayen iḍerrun di tmurt-nneɣ. Yessefraḥ mliḥ, mliḥ, ilaq ad neḥṣu belli ayen i d-neqqar nekkni, ma yella neqqar-d ayen ur ileḥḥun ara, neqqar-it-id i wakken ad yelḥu axir, i wakken ad nqerreb ɣer zdat. Ass-agi tamaziɣt, ama di tmurt n Lezzayer, ama di Tmazɣa s umata, ama di tmurt n Leqbayel, nniɣ-as iḍelli d-wwiɣ taktubt n Ccix Merdasi deg Les Aurès. Ass-agi yella usɣaray n tmaziɣt, lɛibad xeddmen, xeddmen di kul timnaḍin n tmurt, di Wehran, lɛibad bɣan ad lemden tamaziɣt, aɣ-d-qqaren kunwi en tant qu'écrivain, éditeur, fket-aɣ-d amek ara nelmed, wagi d ṣṣeḥ. Tura lixṣaṣ, ddula obligé ad tlaq, ad tenɛas, ilaq ad texdem ayen yelhan, lɣaci, ilaq ad as-nini, mačči ssehel ara d-yeffeɣ yiwen deg le complexe d'infériorité, leqrun aya rran-aɣ ddaw ṣṣebbaḍ, mačči kan akka gar wass d wayeḍ, ad d-nuɣal d agdud am wiyaḍ, nettzuxxu s yiman-nneɣ s tmeslayt. Tanemmirt. Mačči aṭas n wakud, ad nruḥ yid-wen srid ɣer terkunt asihar adelsan akked terfiqt-iw Tiziri Maḥyut. Wa tt-nebdu, Tiziri, azul fell-am, wa tt-nebdu si ccedda n uxxam umezgun n Bgayet. Azul fell-ak, Murad, i wid yellan dagi yid-neɣ di lplaṭu, neɣ i wid ad d-yettwalin deg yixxamen-nsen. Ad wen-iniɣ azul d ameqqran fell-awen, merḥba yes-wen ɣer tedwilt n Tizi n wass-a. Ihi, a Murad, akka i yella lḥal, ihi, xas ulamma ɛeddan 15 n wussan ɣef ccedda ideg yettidir uxxam umezgun n Bgayet, d acu kan liḥala mazal-itt yiwet-is, ulamma daɣen xas aṭas idisan i d-igren iman-nsen, abeɛda tanemhalt l'ONDA i d-yefkan azal n umelyar n centimes n tedrimt i ferru iɣeblan n ixeddamen n uxxam umezgun n Bgayet. D acu kan, ineggura-agi banen-d ur ttwaqenɛen ara ɣef tifrat-agi, u d ayen i ten-yeǧǧan ad d-siwlen i yiwet n tikli azekka n ssebt di temdint n Bgayet. Tanemmirt, Mass Tazaɛart, i temsalt-agi, axxam umezgun aql-ak n Bgayet, aql-ak tettidireḍ di temdint n Bgayet. Acḥal ayagi n wayyuren ar tura, ccedda mazal tkers dinna, ar melmi tifrat uxxam umezgun n Bgayet? Ar melmi tifrat, nekkni, u les assos-nni, nella ɣer tama-nsen, nella ɣer yidis-nsen, azekka di Bgayet ad nelḥu, meɛna tiririt si le ministère de la Culture, taqeccuf-agi di tmura, yella taqeccuf, meɛna taqeccuf mačči n yidles, mačči taqeccuf ara yerzun tamaziɣt, lxaṭer ilaq ad neḥṣu, llant même des télévisions privées tura i yekksen les flashs d'information, lxaṭer qqaren-d taqeccuf, taqeccuf ɣef tmaziɣt, alors que pour les chaînes de télévision privées, il est 1 % de couverture n tmaziɣt, ulac tamaziɣt deg tidet. Nekkni ad nili ɣer yidis-nsen, u nessutur deg Mass Ɛezdin Mihubi, ilaq ad yelhu s dossier akken ilaq lḥal, ilaq, xaṭer Bgayet tefka-d aṭas, amezgun Bgayet yefka-d aṭas, ama d tafaska tagraɣlant, ama d ticeqqufin i d-xedmen, u ilaq ara ad ten-neǧǧ gar iberdan. Tanemmirt. Akka i t-id-tenna Tiziri, ixeddamen n uxxam n umezgun Malek Bugermuḥ azekka ad lḥun di Bgayet i wakken ad ssutren aseggem n liḥala. Neqqim dima deg iɣeblan, tikkelt-agi ar uxxam n tẓuri tucbiḥin neɣ les beaux-arts n Lezzayer Tamaneɣt, Tiziri. Akka i yella lḥal ihi a Murad, nɛeddi tura ɣer inelmaden uɣerbaz-agi, wid yettidiren aṭas iɣeblan u ḥebsen deg waṭas n tikkal ɣef leqraya-nsen. Tikkelt-agi gezmen-tt di ṛṛay i wakken ad xedmen yiwen uneḥbus ɣef lmakla. Ayagi yekka-d membeɛd usɛuẓẓeg n yimḍebbren teɛna temsalt ɣef wayen i ssuturen inelmaden-agi. L'administration تاعنا هي اللي راهي ديرنا في هاد العوائق. ما عندناش le matériel. Le matériel, le ministère يبعث le matériel. Mais هنا في l'école, ils nous ont jamais donné le matériel. Yiwen wawal a Mass Durari ɣef 2 ans. 2 iseggasen aya, axxam n tẓuri tucbiḥt n Lezzayer, netta deg iɣeblan, ad twehmeḍ. ماشي حاجة غف خمني. Il y a un problème de management à l'échelle nationale de tout ce qui est culturel et de tout ce qui est scientifique. Tura ur nesɛi ara tisdawiyin. Et ça, il faudra qu'on le dise, et ça concerne tamaziɣt. Même ayen yeɛnan tamaziɣt, mačči d ayen icebḥen i ssufuɣen, ilaq, il faut une véritable secousse sur tous les niveaux. Tarumit ulac, taɛrabt ulac, tamaziɣt ulac, taglizit ulac, les beaux-arts ulac, teqqarem, ur d-ttkemmil ara, xaṭer ulac ad naf kullec ulac. Kemmel a Tiziri. U tikkelt-agi, ihi, a Murad, ad nuɣal ɣer tẓuri tis sebɛa u deg uḥric n ssinima, anda amsufeɣ isura Bacir Derrais iberreḥ-d ddurt-agi s usufeɣ usaru n umeɣras Ben Mhidi di septembre d-iteddun. Asaru n Ben Mhidi, a Mass Tazaɣart. Asaru Ben Mhidi, ilaq-as d ayen igerrzen aṭas. D ayen igerrzen. Ɣef wayagi ur neṭṭamaɛ ara asaru ɣef Yugurten neɣ ɣef Masinisa. Xaṭer timura, i wakken ad ffɣent deg ccedda, ilaq-asent ad fkent azal i yidles. Ass-agi, Marikan tebrek ɣef ddunit, laxaṭer Hollywood tessufuɣ-d isem-is, isura akka kan. Xaṭer winna Dawed iḍelli, ak-yeqqar nzan 45000 tektabin-iw, d amyaru azzayri di Marikan. Nekkni dagi ur qqaren ara medden, ddula ur s-tefka ara azal i. Tanemmirt. Kemmel a Tiziri. Ad neqqim daymen a Murad ihi di tẓuri, d acu kan tikkelt-agi ad nerzu, neɣ ad nerzu yid-wen ɣer tmaneɣt n tmurt n Fransa, Paris, u di tzeqqa du Cabaret Sauvage, anda anaẓur-nneɣ ameqqran Zeddak Lmulud ara d-yemlil akked wid iḥemmel neɣ d wid t-iḥemmlen. Azul, aseggas-agi ma d-ilint aṭas n temliliyin yid-wen ilmend n tuzzya umaḍal neɣ la tournée mondiale. D taẓunẓut neɣ timlilit tamezwarut ad tili ass n 12 di furar ɣef 3 n tmeddit di tzeqqa n Cabaret Sauvage. Ssarameɣ ad d-tasem s waṭas. Ma tellam, taqbaylit ad tili, ma teddam, tamaziɣt ad tennerni. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Zedek Mulud, d anaẓur Zedek Mulud ara yuɣalen ɣer tzeqqa n Cabaret Sauvage mbeɛd lɣiyab, a Tiziri, n sin iseggasen, mačči 32 iseggasen, akken i d-nniɣ. Dɣa terṣa tagnit ad d-iɛda kan tiliẓri n Lezzayer TV, ad tili bedma di tmeɣra-agi meqqren bla ccek ara yexdem Zedek Mulud di tmurt n Fransa, wa inebgi n lḥerma, tesgit i d-iteddun ad yili d netta d Mulud Zedek Abelɛid, anaẓur aseggas-a di tmurt n Lezzayer. Werǧin nwala Zedek Mulud di tmaneɣt, ilaq ad iruḥ alamma d Paris, ilaq ad iruḥ alamma d Kanada, ilaq ad iruḥ alamma d tamurt n Marikan, i wakken ad nẓer Zedek Mulud. Mačči ala Zedek, atan twalam akk inaẓuren imeqqranen. Acu i d-nniɣ, neɣ d anaẓur? Akka, win ay ixedmen akkagi, amulli, as-d-yezzi 50 iseggasen am Lewnis Ayt Mengellat neɣ Yidir neɣ di Paris. 50 iseggasen n Lewnis Ayt Mengellat, ilaq ad iruḥ ɣer Fransa. Yani le grand public. Ad twehmeḍ, ad tenwiḍ Lezzayer ana di Fransa. Yani azayez neɣ le public icennayen-agi atan dagi di Lezzayer. Xas ad xedmen dinna, maɛlic. Yella le public dinna, meɛna ilaq ad d-asen ar dagi. Ayɣer icennayen n teqbaylit tuɣal am akken, ẓriɣ ara, la capitale neɣ tamennaɣt ur sɛin ara azref deg-s. Ur nettwali tarbaɛt tagrawla, ur nettwali Zedek Mulud, ur nettwali Lewnis Ayt Mengellat. Ad nuɣal ar wugur-agi n yidles di tmurt-nneɣ. Mi tefkiḍ ɣer tagnit, ad negzeɣ yiwet n temsalt, tafaska taɣelnawt n ccna amaziɣ n Tamanrasset ulac. Yettekki di taqcuf-agi daɣen? Amek les festivals nniḍen, tifaskiwin nniḍen, qqiment-d akk, tafaska n ccna amaziɣ n TAM i d-yesnejmaɛen akk imaziɣen n tmurt n Lezzayer di tmaneɣt tameqqrant n Lhuggar, ulac-itt. Est-ce que elle est reportée, ad tt-swexxren, neɣ kksen-tt? Ilaq ad ɣ-d-sfehmen. Aseqsi-agi, le secrétaire, amaray amatu n tneɣlaft deg yidles, yenna-k nettmuqul kan amek ara nṣeggem akk lḥala, yenna-k ur tenkis, ur tenǧi, ur ẓriɣ ara. Ata acu i d-yenna Mass Ulebsir. Et voilà, ma yella d ccna, cukkeɣ ilaq ad ssuddsen, ad d-heggin timeɣriwin-agi timeqqranin di tmurt-nneɣ. Ad nwali axxam n yidles n Tizi Uzzu, acḥal i yettaṭṭaf lɣaci? Ulac, ulac maḍi, ulac, on n'a pas de Meɛna dagi Lezzayer tamaneɣt, ulac, ulac akk. Mais Lezzayer, yella l'opérateur d'Alger. Lameɛna ulac icennayen n tezlit taqbaylit. Eh ben, ilaq ad ten-id-awin. Acu ttraǧun? Acu ttraǧun ad d-awin, ad d-heggin des soirées, des spectacles, s icennayen-agi meqqren yellan, yettidiren deg yinig, akked icennayen yellan dagi di tmurt-nneɣ. Ilaq ad ten-id-awin, sɛan lḥeqq di tmurt-nsen. Tanemmirt, tanemmirt. Ad d-ɛawdeɣ ad d-smektiɣ dakken nniɣ-d tameɣra n Zedek Mulud, tiliẓri n Lezzayer TV, ad tili di ttiɛad, ad wen-d-tessaweḍ yal tameẓyant d tmeqqrant n tmeɣra-agi, wa Zedek Mulud ad yili gar inebgawen n lḥerma n ttiɛad n tizi n wass-a, lǧemɛa i d-iteddun, ma yehna-yaɣ Rebbi. Srid ad nruḥet ɣer terkunt i neẓra, mazal ad nesher. Akka i d-ḍefrem Mass Ɛebḍella, neɣ Mass Tazar, neɣ Mass Ddurari, neɣ Ccix Belɛid, nwala-d tteswira-agi, ḥṣiɣ ma tɛeqlemt neɣ acu, twalam d un timbre. Un timbre. Yemmug yakan. Un timbre, yella yakan ilindi, lameɛna tikkelt-agi, de manière officielle, d anamek i xtaren imḍebbren n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, i wakken ad d-smektin aseggas mbeɛd areṣṣi n tutlayt n tmaziɣt, avec un timbre. Tura ulac ur ttceggiɛen tibratin, c'est ça le problème. Aɣbel daɣen i tebratin? Ur twalaḍ ara aseggas mbeɛd areṣṣi n tutlayt tmaziɣt, ad d-tesmektiḍ aseggas am ula yecban wagi? Mačči d ayen kan, nekkini sɛiɣ tamuɣli nniḍen di temsalt-agi. Ayen akk ara yesnernin, ara yesǧehden idles-nneɣ, tutlayt-nneɣ, rrbeḥ a tafat. Melmi i t-nexdem yelha. D acu di teswiɛin n wass-agi? Mačči akka d-yenna Belɛid, nekkini xemmeɣ mi walaɣ, yeɛni, annect-agi walaɣ-t yakan iḍelli, wellah ad ttaḍsaɣ weḥd-i weḥd-i. Le timbre, suref-iyi kan, le timbre. Lukan ad nseqsi la génération-agi tura, ssnen les timbres fiscaux. Ssnen les timbres fiscaux. Tanemmirt. Tamsalt nniḍen a Tiziri. Ad nɛeddi tura ihi a Murad ɣer yidles, anda aneɣlaf deg uḥric-agi, Mass Ɛezdin Mihubi, yettwaxtar-d d udem n yidles n useggas 2017 sɣur tajmaɛt n yidles n Lquds n Palestine. Mass Tazaɣart, Mass Ɛezdin Mihubi, aneɣlaf n yidles yettwaxtar la personnalité culturelle useggas-agi deg i nella. Ayagi dɣa tura tenniḍ-d les beaux-arts, yenna-k Mass Durar ulac, axxam n umezgun n Bgayet acḥal aya d-icedda, on n'arrive pas à trouver une solution. Tifaskiwin akka i d-yenna Belɛid ttwakksent akk, lameɛna Mass Ɛezdin Mihubi biqadir qadirin, yuɣal d la personnalité culturelle de l'année. Personnalité, mačči di tmurt-nneɣ. Ur nexṣar axaṭer tajmaɛt-agi thegga-tt-id di Lezzayer, nettwali di la cérémonie, الديوان الوطني للثقافة والإعلام, ur nefhim ara. Maɛlic, personnalité culturelle de l'année, wicqa ma yella Mass Mihubi, deg ass-a d asawen, ad yesɛu un projet culturel ambitieux pour l'Algérie, bṣaḥtu. D'ailleurs, as-nini félicitations. Félicitations i wakken ad yelḥu ar zdat. I wakken ad yerr tifaskiwin iṣeḥḥan, ad yesɛu, Anɛam a Belɛid. Acu ara k-iniɣ, ẓriɣ, nezwar lɛid s yiwwas. Ilaq ad d-iban leqdic iǧehden di tmurt, ad nwali idles iǧehden di tmurt, sin ɣer-s ad nwali imir-nni. Tanemmirt, tanemmirt. Mass Ddurari, nekk ur yi-d-testeqsay ara, d ameddakel-is. Srid ad nɛeddi ɣer tejmilt n ddurt. Je ne suis qu'un témoignage du siècle. J'ai vécu beaucoup de choses parce que j'ai souvent entendu cette phrase : quand un vieux s'en va, c'est une bibliothèque qui s'en va. Donc je ne voudrais pas partir sans témoigner de ce que j'ai vécu, de ce qu'a vécu mon père et mon grand-père, mes plus arrière-souvenirs. Nafat zik yella wabɛaḍ yella ulac-it, d wagi i d lḥal n Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, imi xas ulamma zrin tura 4 iseggasen segmi ɣ-yeǧǧa, acu kan, agerruj i ɣ-d-yeǧǧa d ayen ur yezmir wakud ad t-yemḥu. Ladɣa ma nehder-d ɣef ssinima amaziɣ, deg yiwen ur yezmir ad ixulef belli d netta i d ababat n ssinima amaziɣ. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Netta, La Colline oubliée, ẓran belli yewwi-t deg ubḍan-is waḥed, enfin, dans ses entrailles, teqriben waḥed 20 sna. Parce qu'il tenait bac ad t-ixdem s tmaziɣt. Et donc, il a tenu, il a toujours refusé de le faire autrement. Almi i d-tewweḍ lweqt-nni, ma tecfam, les années 90, avec tous les événements de 88, il y a eu une petite ouverture. Hein ? Une petite ouverture, netta yekcem deg-s, nekkni netbeɛ-it. U xas ulamma mmi-s n Yiɣẓer Ameqqran, Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, d win umi uɣalent aṭas n tejmilin, dagi dihin, tijmilin i yesferḥen aṭas, abeɛda Nna Ǧamila Bugermuḥ, tameṭṭut n Dda Ɛebderreḥman. Maca nettat tesḥassef aṭas imi imḍebbren teɛna temsalt di tmurt-nneɣ mazal ar ass-a ɣunzan ababat n ssinima amaziɣ. Tura mani ɣ-d-yuklal akter, ad d-inim axaṭer tameṭṭut-is, bien sûr, ad t-id-tcekker. Walakin ad d-iniɣ, anɛam, yuklal akter. Uma d lɛib wi d-ittcekkiren iman-is, walakin netta ad t-id-cekkreɣ. Axaṭer d netta i yellin tawwurt n ssinima. Voilà, des grands hommages, il en a pas eu. Ɛebderreḥman Bugermuḥ, waqila ugaden-t ula di lmut-is. Dagi ara d-iniɣ. Ulamma ddaw tmedlin, ugaden-t. Axaṭer d argaz i yewten nezzeh ɣef tmaziɣt. D argaz dont l'envergure est grande et importante. Tamezwarut, de la génération-agi-ines, c'est un des meilleurs réalisateurs ɣer yiman-iw nekkini. Deg wasmi d-kkreɣ akkagi d lgirra. Tout le temps, tout le temps, tout le temps. Je n'ai jamais pris de repos. Je continue à ne pas avoir de repos tant que ces jeunes ont soif de leur pays. Samaruḥ deg useggas n 1965, ɛeddi-d ɣef Ɣerdaya di 67, 8 mayu 45 deg useggas n 1968, ɣer 10 iseggasen n tmes, Ifrax unebdu, Tiẓẓif n yiẓra deg useggas n 1987. D ciṭuḥ seg waṭas ugerruj meqqren i ɣ-d-iǧǧa Dda Ɛebderreḥman. Dda Ɛebderreḥman i ixedmen amecwar-agi ɣezzifen, amecwar-agi meqqren, amecwar-agi iɛetben ayen din, si tirga n temẓi-s, si tirga n yal ass, si tirga n ddunit-is. Tirga usuffeɣ usaru n tmaziɣt, d ayen i s-d-illan deg useggas n 1996 s usaru Tawrirt yettwattun, uqbel ma ad teccelqef lmut taɣeddart seg irebbi n tarwa-s, ass n 3 février 2013. Tajmilt, tajmilt i kečč a Dda Ɛebderreḥman. Tajmilt, tajmilt tameqqrant. Tajmilt tameqqrant ubabat n ssinima amaziɣ Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. D tagi kan i d tamaziɣt, d tagi kan i d taqbaylit, wagi kan i d amennuɣ a Mass Durari, wama nniḍen akk. Ad k-d-iniɣ akken yiwet lḥaǧa, ma nhedder ɣef Lezzayer. Lezzayer, il faut qu'elle récupère ses symboles. Les auteurs, les grands auteurs, win yeddren neɣ win yemmuten, les grands chanteurs, Ula d win amek i s-qqaren, Ccab Xaled, il n'est pas normal ad tawi Fransa neɣ ad tawi Maroc, alors ilul dagi di tmurt-nneɣ. C'est-à-dire, Mohamed Arkoun yemmut di Fransa, meḍlen-t di Maroc. Asya Ǧebbar, armi steɛṛfen yes anda nniḍen, akken i s-xedmen dagi. Wassini Laɛraǧ mazal-it yedder, ɛṭih ṣṣeḥḥa, ncallah ad iɛac aṭas. C'est ailleurs qu'il a été reconnu, mačči dagini, dans les pays du Golfe. Dagini ulac. C'est-à-dire, wigi-agi, c'est les symboles de l'unité nationale. D wigi, mačči les politiques. Mass Tazaɣart, yiwen am uzamul akka i t-id-yenna Mass Durar, ixtar ilaq ad t-id-nini d azamul Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, amek ala d netta i yeddin tiwwura ɣef ssinima amaziɣ, ass n wass-a ur nettaf la axxam ittusemma f yisem-is, la azniq, la rien du tout, am wakken ur t-id-yewwi ara akk umeddaḥ di teqsiṭ ayen yexdem akk iseggasen, ruḥen am tagani yečča mebla ma kemmleɣ-t. Agdud itettun, agdud itettun ur yesɛi wara imal, agdud itettun ur yesɛi wara lmusteqbel. Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, d argaz iheddren cwiṭ, ixeddmen aṭas. Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, d tudert i s-irna i Dda Lmulud At Mɛemmer, asmi yemlal Dda Lmulud d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ deg uxeddim, teflali-d ɣef ssinima n tmaziɣt, teflali-d ɣef yidles amaziɣ. Acu ara tebɣiḍ, nekkni d acu ass-a yerra tajmilt i yilmeẓyen, ilmeẓyen ass-a ilaq ad as-rren tajmilt s ixeddim-nsen, ilaq ad as-rren tajmilt s usnulfu-nsen, xaṭer ahat gar yilmeẓyen-agi llan wigad yeqqaren taspenyult, llan wigad yeqqaren tagnizit, ilaq ad as-rren Meɛtub, ad rren wiyaḍ ar tegnizit, ar tespenyult, ilaq ula d nutni ad xedmen azal-nsen, ayen i ssnen. Akka tajmilt neɣ Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ Lmextar, ddurt-agi nerr tajmilt s rkun tejmilin, yal tikkelt neɛreḍ ad nezwi aɣebbar ɣef yiwen gar wid neɣ tid i d-ifkan ayen din i tmaziɣt akked ruḥa, ur nettfakk ara Mass Ɛebderrezq Durari mebla ma fkiɣ-ak-d aseqsi, axaṭer isem-ik yuzzel s waṭas i wakken ad tiliḍ d imḍebber amezwaru ɣef tkadimit n tmaziɣt, xas ulamma kečč tugiḍ tikti-agi, tenniḍ-d ahat d taɣamsa kan i d-ibedren ayagi, lameɛna aṭas idisan i d-yennan belli aql-ak ahat gar les candidats s lqewwa i wakken ad teṭṭfeḍ amkan-agi n tkadimit, lameɛna aṭas i ikukran ma Mass Ɛebderrezq Durari yeṭṭef takadimit-agi n tmaziɣt, abeɛda ahat anelmad-ik aqdim, Mass Cemmax, axaṭer yella yakan dagi yid-neɣ, yenna-k d win ttqadareɣ aṭas, d win ḥemmleɣ aṭas, d aselmad-iw, lameɛna tamsalt n l'académie ad yerr le caractère arabe officiellement, yenna-k d ayen ur qebbleɣ ara, d ayen muḥal, ur ḥṣiɣ acu ad d-iniɣ ɣef temsalt-agi di tlata wawalen. Tlata drus. Rebɛa, rebɛa, aya. On va négocier. Bɣiɣ kan ad d-mmektiɣ Bugermuḥ, nexdem un magistère sur le roman. La Colline oubliée. Tawrat yettwassnen. Non, non. Le film. Le film. Ah, d'accord. On a fait un magistère il y a longtemps, tettuɣ-t nekkini, ur t-id-bdiɣ ara. Ma f tkadimit-agi-ni, aṭas i d-qqaren akkagi. D'abord, nekkini ḥwajeɣ ara. Ad t-id-iniɣ officiellement, ur ḥwajeɣ ara. Win ay yilin président de l'académie, d iɣeblan kan ay yesɛu. Mačči zeɛma, nekkini, je suis professeur de l'enseignement supérieur. Mon salaire akkagi ur yettbeddil ara. Tuɣal d salaire-nni neɣ Non, non, très rapidement. Donc moi, j'ai pas un intérêt particulier. Moi, j'ai 61 ans. J'ai envie d'aller à la retraite et j'ai beaucoup de projets de publication. Je vous assure que ça ne m'intéresse aucunement. Mais si je suis obligé, d'une manière ou d'une autre, ma yella obligé Mass Durari, wakken ad yeṭṭef takadimit-agi, aya dra s tidet, le caractère arabe. C'est pas l'académie qui décide. C'est pas l'académie. Vous n'avez pas lu ce que j'ai écrit. J'ai écrit depuis 1990. 1990. En mars 90, mon premier article. Depuis 90 que j'écris sur la question. Jamais je n'ai dit belli il faut un caractère. J'ai toujours dit polynomie et polygraphie. C'est-à-dire, ur tezmireḍ ara agdud yeṭṭalab tameslayt-ines. Win iḥemmlen taɛrabt ad texdem s taɛrabt, win iḥemmlen, Lameɛna, ddula qarar ad tgezmem di ṛṛay, ur tettɣimi ara kan ad neṭṭef adlis n tmaziɣt aseggas-a, dagi taɛrabt, tifinaɣ. Et alors, où est le problème ? Werǧin tella temslayt tettwakteb s tlata isekkilen. La, la, non, mačči, c'est le terrain. Non, non, il y a des langues qui sont comme ça. C'est le terrain qui va décider. C'est un processus. Ur tezmireḍ ara tura yiwen amẓabi iḥemmel taɛrabt, ad s-tiniḍ keččini ilaq ad txedmeḍ talatinit, d lmuḥal. Aqbayli, dayen, telḥa ɣer-sen le caractère latin. Ad s-tiniḍ xaṭi, bru-yas-t, ruḥ. Ma seqsaɣ-d Mass Durari, isem-ik n Mass Durari, aya drapeau, le caractère arabe, neɣ tifinaɣ, neɣ latin. Trois caractères. Donc, d amusnaw, trois caractères. Trois caractères. Yezmer ad yili ccɣel-agi, Mass Ɛebdellah? Sin wawalen? Tameslayt ad tettwakteb s tlata isekkilen. D lmuḥal. Mass Tazaɣart. Tezmer. Amek? Tezmer, laxaṭer akken i d-yenna Dda Lmulud, la résistance doit évoluer, leḥwayeǧ ttivoluint, nwala di les Aurès nekk xeddmeɣ did-sen mliḥ, tazwara d taɛrabt kan, tura atni sɣarayen s tlatinit, ama di tesdawit, ama di lakulat nniḍen, ilaq kan ad tqenɛeḍ lɛebd belli ur ilaq ara Donc, nruḥ kan ɣer le caractère latin. Ula, s leɛqel-ik, mačči ad nruḥ ɣer le caractère latin, neɣ nettruḥu ɣer le caractère latin. Lxedma yettwaxdem akk ɣef tmaziɣt, yettwaxdem s le caractère latin, wigi d-iruḥen, i d-yeddan i tmiqwa tineggura tura, ad fken ddurus ɣef nationalisme, ɣef l'unité nationale. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ Brahim Tazaɣart akk d ara ruḥen di tmiqwa tineggura, neɣ amek? Ur d-nniɣ ara ruḥen di tmiqwa tineggura. Je parle pas kan wigi yellan dagi, mi yeqwa wawal, xaṭi Ibrahim, quand même, lemyussan, anɛam a Belɛid. Kif kif, yiwen wawal a Belɛid, iruḥ wakud, Takti-inu nekkini ɣur-i. Ma bɣan win yebɣan ad tt-isɣer tagi, win yebɣan ad tt-isɣer s taɛrabt, ad tt-isɣer s taɛrabt. Aselmed n tmaziɣt, n teqbaylit yakan, yebda kter n lqern-ayagi, yebda si Bulifa, si Ɛmer Usɛid Bulifa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d widak i d-uddreɣ si llina, bdan-tt-id s tlatinit, la production irkelli yettwaxedmen di teqbaylit, di tmaziɣt ar ass-a, yettwaxdem s isekkilen n tlatinit, tura wigad-agi d-iqqaren ad tt-nawi s isekkilen nniḍen, ahat, xedmet. Xedmet ula d kunwi. Mais ur xeddmen ara. Meɛna, akka d-nenna, d wid yellan sur le terrain ara yerren aselmed n tmaziɣt s tlatinit, laxaṭer ata ttwaliɣ akk tiktabin, idlisen-agi-nneɣ, ttwarun akk s tlatinit. Ur nezmir ara nuɣal, ḥesneɣ, semḥ-i kan, ssneɣ tifinaɣ asmi sɛiɣ 12 iseggasen d leɛmer-iw. Meɛna nekk ɣur-i tura ass-a tifinaɣ, ad tt-nerr kan i ccbaḥa iberdan, i ccbaḥa n tḥuna, d later, d amezruy, meɛna tira ilaq ad naẓ ar zdat. Yerbeḥ. Yiwen wawal ɣef la production, Mass Tazaɣart, s tmaziɣt, ay yeḍra ungal neɣ adlis n tmaziɣt ass-a ileḥḥu, yella win i t-yeqqaren neɣ ulac? Yiwen. Tagi wen-d-qqareɣ tura lehdur, ilaq ad yili lɛebd ur ihedder ara deg yilem. Ass-agi deg uxeddim, la transcription tbin, nxeddem akka. Txeddmem s latin. Meɛna ur qqareɣ ara i medden, nekkni nxeddem s tlatinit. Di Lmerruk, kecmeɣ-d ssmana-agi iɛeddan di Lmerruk, neɣ acu, yaxi l'Académie Royale txeddem s tfinaɣ, les éditeurs xeddmen en latin, les producteurs xeddmen en latin. Mi daɣen-nni, ur ilaq ara ula d yedma aẓay, ad d-yini kan akka, eǧǧ lweqt ad yeddu, asmi ara d-teffeɣ d lweqt, xaṭer nekkni ilaq ara tagi. Xaṭer tikkelt tamezwarut i yi-d-ɛerḍen ɣef le débat-agi, ɣef la constitution, nniɣ-asen-d yiwet lḥaǧa. Ur ilaq ara nettwakellix iman-nneɣ, ad nexdem dans des faux débats. Nekk aql-i ttaruɣ, sɛiɣ ungal d ajdid, ssufuɣeɣ-d tiktabin. Ccix Merdasi, s ccawit, ssufɣeɣ-as-d ussan-a. Yettaru s tlatinit, yettaru s taɛrabt. Ǧǧiɣ-as talatinit, ǧǧiɣ-as cwiṭuḥ taɛrabt-nni. Ciṭuḥ kan. Alors. Mačči ciṭuḥ, ça veut dire ǧǧiɣ-as taɛrabt. Ayagi bɣa ad yini. Tanemmirt. Ṣafi, dayen, tgezmem. Parler sur l'inscription de tamaziɣt, i wakken ad tuɣal langue standard, c'est pas un faux débat, désolé. Ur tuɣal ara langue standard tura, il faut des institutions, mačči que la télévision. S leɛqel, c'est pour ça que d-nenna l'académie-agi, la composante-ines. Langue standard, ça, c'est avec le temps. Tanemmirt, tanemmirt. Sucan, nsali tazlit tazi bassa, iruḥ lweqt. Eh ben, tagi ɣef leqraya, justement, tizlit-agi taneggarut ad d-nawi. Ma fagi tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ meḥsub. D yiwet tezlit i xedmeɣ dans les années 80, qqareɣ-as, leqraya aql-aɣ nɣer leqraya taberranit. Meḥsub, xas neqqar taberranit, meɛna ur ilaq ara nettu tajaddit. Di taggara n tezlit qqareɣ-as, ḥaca aselmed ara tt-nesselmed. Ḥaca leqraya ara tt-nɣer, tagi xedmeɣ-tt di les années 80, newweḍ-d ar wass-agi, aql-aɣ la tt-nesɣar, mačči partout, akken i d-yenna Si Lina Msi Ɛerqub, di kra lwiyat, tlata les élèves kan, ula di Tizi Uzzu zik-nni asmi bdan aselmed n tmaziɣt neɣ di Bgayet, llan tlata kan. Donc, ddac, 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 tamaziɣt akk tɛum tamurt n Lezzayer. La tagrawla, tanemmirt. Atan wannar ar ɣur-k, akked terbaɛt n les musiciens, afus i Belɛid, afus i terbaɛt n les musiciens. Tanemmirt d tameqqrant i le public iḥḍren yid-neɣ dagi. Docteur Mass Durar Agdir, tanemmirt d tameqqrant i d-yerran ɣef tinubga n Tizi n wass-a, Mass Arqub Abdellah, amaswaḍ n tmaziɣt di Tizi Uzzu, tanemmirt d tameqqrant i d-yerran ɣef tinubga, Mass Brahim Tazart, éditeur d amyaru diɣen Agdir, tanemmirt i d-yerran ɣef tinubga n Tizi n wass-a, Tiziri, tanemmirt d tameqqrant. Kunwi, kunemti i ɣ-d-iḍefren si beddu n tesgilt armi tura, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Ttiɛad lǧemɛa i d-iteddun dima si 9 alma d, neɣ si 8 alma d 9 d uzgen akka i d-nniɣ, d tasgilt ara yilin akked unaẓur Zeddak Mulud. Kunwi ur nwala ara neɣ mi tfat tesgilt tura, tzemrem ad twalim ɣef ttnaṣfa n yiḍ neɣ azekka n ssebt ɣef 10, neɣ tzemrem ad tafem i les réseaux sociaux, ama d YouTube neɣ d Facebook. Ǧǧiɣ-awen d lxir, ḥuddu ḥunnu fell-awen, di lebɣi-nwen, tarbaɛt tagrawla. Ya tga tiṭ ur neẓri, di tizi d acu ur neḍri. Tga tiṭ ur neẓri, di tizi d acu ur neḍri. Tga tiṭ ur neẓri, di Bgayet d acu ur neḍri. Leqraya ar da tt-neɣra, leqraya taberranit, leqraya taberranit. Mer neẓri ɣer di tt-neqqara, ur ntettu tajaddit, ur ntettu tajaddit. Leqraya-agi d axeṣṣar, la ɣ-tettak i twaɣit. Yewweḍ-d wass ideg ad nenger, wa tt-nger a taqbaylit. Leqraya n zik-nni, d tajmaɛt i tt-id-yefkan, d tajmaɛt i tt-id-yefkan. Ur tt-id-yeǧǧi uberrani, ass-nni ǧǧuǧgen wussan, ass-nni ǧǧuǧgen wussan. Ɣer sira ur din delli, neḥrez akk ayen yellan. Taqbaylit tuzzel ɣef yimi, i tt-iḥerzen d imawlan. Fell-aɣ ad tenger ddunit-a, asmi ara kfunt temɣarin, asmi ara kfunt temɣarin. D nutenti d tasdawit, ad tḥeznemt a tiḥdayin, ad tḥeznemt a tiḥdayin. Ma tečča-kent akk teɣri, ara tt-yeččen d wara d-yegrin. Nuɣal akk d msakit, ad nettmektay ayen yezrin.